Yuav pes tsawg los? 4 lab tawm. 4 lab tawm ho Hmoob Kas ces tus nyuj ko ntsia mas tsis khuam 4 lab tawm li os. Tsis khuam tab sis nyuj kub zoo no ces yeej li ntawd los. Tsis yog, nyob tej tau ne. Yog nyuj nqaij tab laj mas tej zaum 3 lab, 2 lab, 3 lab tej no xwb, 3 lab 5 tej no xwb. 3 lab, 3 lab 5 xwb. Yuav ntawm Hmoob. 4 lab mas tseem yuav pheej yig. Yuav nyuj, nyuj sib nraus ces tus no ces tsab tawm, tsab puas lawm? Qus qus los. Nrau neeg los. Muaj tib tug no xwb los? Muaj ib tug no. Hmoob qhov twg? Sab tid, tim nej ntug pas ntses saud. Cov niag maum nyuj coob saud xwb. Twb yog cov Hmoob ntawd lawv tsis nyiam nyuj ne yuav laib. Lawv nyiam nyuj ne yuav tsis laib zoo nkauj no.